Atención, atención, noticia de último minuto. La Embajada de los Estados Unidos en República Dominicana cancela las citas programadas para mañana martes por el paso de la tormenta Franklin. Recuerden, las citas programadas para visa para el día de mañana martes han sido canceladas por la Embajada de los Estados Unidos en República Dominicana. La embajada informa que estará reprogramando esas citas lo antes posible y que los afectados serán notificados vía correo electrónico, así que atento.